E palu aki ta produsí un fruta for di kual ta saka un elemento sagrado. Hendenan skohí pa Dios a wòrdu ungí kuné, usá pa e apòstelnan pa kura esnan malu. I e tin e mesun poder awendia pa esnan ku ta kere. Djadumingu 29 di ougùstùs, distribushon grátis di e seta konsagrá, speshalmente shet'or i nueb'or di meinta, tres'or i seis'or i 30 di atardi, na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba, number 32. Pa mas informashon, yama nos na 717 91 80 òf via WhatsApp 782 33 14.